Ohayo, kininayo, pabasa tayo from Althea. Kastoy to kininana. My face lumps because of the filter. Oh, that damn filter. Linog, sabay-sabay. Oh, kininana, babe. Kininana lumps. I'm scared oh. If it's blink, blink, blink. You're plastic. Oh, it's blink, blink, blink. It's changing my filter. The red light's blinking. Yeah, so? I know. Who cares? No, they're going to see my real face. Kininana. Kastoy ko na ni Althea. Iraman na kami mo angahan nga Ilocano kabsat. Uray ta nagurat kami mo nga follower mo. Pati di gijew kininata nga Ilocano ko na mo ang kabsat. Wing nga raw dagya. Maraming salamat sa lahat sa kininana nagkaya Tagalog. It's hard to speak in Tagalog loves. They want me to say thank you also to the not only in the Ilocano. Basta maraming salamat kinayo amin. Even the Tagalog. Sa mga kababayan nating mga Pilipino kung naklatanga ayan. Oh, she don't know how to speak Tagalog anymore.